No witam Państwa bardzo serdecznie. W kolejnym już unboxingu. Jeżeli chodzi o muzykę, to proszę sobie puścić własną, dowolną, bo YouTube bardzo się czepia o prawa autorskie i to sobie puśćcie własną ulubioną muzykę. Ze mną jest tutaj zabunkrowana słynna streamerka z kanału Twitch TV Mordora Podłoga, do której bardzo serdecznie zapraszam na streamy. I dokonujemy odpakowania pudełka z serii Pixel Box. Dzisiaj w wyjątkowym, jak to się mówi, wydaniu, czyli na opak. Dobra, Patty, ja będę trzymał, ty żnij. Jesteśmy niezmiernie ciekawi, co czeka nas w tym miesiącu. Paczka jest wyjątkowo świeża, bo jest z wczoraj? Wczoraj przyszła. Wczoraj. 15 przyszła, jest 16. No tak, bo często robię tak z miesięcznym opóźnieniem. I uwaga. Patty, weź se wstań w ogóle i se tu będziesz wyciągać i pokazywać. Rzeczy z paczki. Bierę to! Zaś plecak. Ej, masz tu! Ja to biorę! Patrzcie to! Zaś plecak. Dobra, co to jest? Jezu, przepraszam, że tak pisknę. Co to jest? Batman, DC, BAM, Superman, Batman, tu Flash, tu jest napisane Batman, tutaj jest wszystko oryginalne, patrzcie, DC, Jakie to są super rzeczy! patrzcie, super, To co to jest? następny plecak, aż się chce do szkoły wracać, sprzedam plecak, 100 zł, Aha, Ja tu muszę coś trochę- o dawcach szpiku jest. pokaż to, bo to jest ważne. DKMS, moi drodzy, my współpracujemy, znaczy Fantasy Expo z tą fundacją DKMS, to się ostrość straciła. O, tu coś jest, Także jeszcze to jakaś warto się koperta z tego. Koperta! Co tam jest w kopercie? Poka to, czekaj. Co to jest? To są z tego właśnie też o szpiku. Nie ma pieniędzy. Przyłącz się do walki z nowotworami krwi. To, że można zostać dawcą. To bardzo fajna rzecz. Ja sobie to na spokojnie przeczytam po streamie. Kolejny... Nie, to jest notes. To jest notes. Patrzcie. Dobra, Deadpoolowy. ja to zrobię tak, bo to ludzie odbij. dostaną ciulca na tym internecie. O, i też z tego jest taka... Marvel Deadpool Packet Premium Notebook. Coś tam, bla bla bla. Tu sobie możecie notować na przykład adresy ważne albo inne ważne sprawy. I to I jest tu jeszcze jest taka opaska super z tego DKMS-a. opaska z DKMS-a, że jesteście dawcą, współpracujecie z DKMS-em i tak dalej. Co sam jest dalej? Poka. Wlepa taka. Super. To jest Superman? Nie, to jest. Pixel Box stylizowane na Supermana. Tu jest, nie wiem co. Patty, tam są dolary. Coś tajemniczego. Dolary. Ale... Iron Man! I kubek z Ale Iron Manem. Patrzcie to. Patrzcie, wszystko oryginalne. Masno Ej, to chyba... No, ten Pixel Box to A kurde. jak to ładnie jest to Super. jest ładnie wykonane. Ale ty już raz dostałeś taki. Powiem wam na bogatości. Mam termos z I Batmana. też taka przypinka jest oczywiście, jak naklejka. Masno Fizz. I patrzcie teraz jaka figura. Muszę się napić. Superman. To jest Superman? To jest z Supermana jakaś postać. No pisze tu Superman. No Superman pisze. Jest napisane. To jest Superman! Jakiś chyba z Czeczenii. Może jakiś Justice komiksowy, League? nie wiem. Nie wiem, może w Lidze Sprawiedliwych był inny Superman. No to jest niby podpisane jako Superman. Ale powiem wam, że podług mnie to na Supermana za super nie wygląda. A że po prostu z brodą w dalszym ciągu nie wygląda. Jakoś tak. Sperman. Że sperma. Patty. Dobra. Choking hazard. Small parts. Not for children under 3 years. No to przykro mi, ty się tym nie pobawisz.
Poka koszul. No, Ej, fajny wzór. taka choineczka. A tutaj A co- rękawica od Thanosa. A, no, A tu... ale A super. czemu sam jest gwiazda Dawida? Nie, to nie jest gwiazda Dawida, to jak z pentagramu bardziej wygląda. Ale to jest, ja, Masońskie symboliki. ale to jest No super. fajne, patrzcie. I no ten wzór jest tak zrobiony, że to jest takie, że to się spierze. To będzie odpadało kawałkami. Bo to jest Znaczy, takie, jak wiecie... osobno, w pralce nie, tylko ręcznie jakbyś to prał. Jakby to było tak inną technologią, jak na gryfnie robią, takie wyszyte, to by było fajniej. Bo wzór jest bardzo fajny. Bardzo pomysłowy, Wzór super. fajny i taka na święta. Powiem tak, nawet jej nie będę jako piżamę używał. Także, co mogę powiedzieć? No generalnie ten Pixelbox był masny. Super, masny. mi się podoba bardzo. Czwarty plecak z rzędu. To taki trochę raczej, znaczy taki kurde, takie to teraz modne. Na zachodzie to się takie nosi, hipstery i no już jest po plecaku, dobra? To sobie przynajmniej czasem pochytać, A, i mam termos. co jest. No. I słuchajcie, bo ile trwa minut materiał? 6, a musi być tak z 10, żeby więcej reklam No wsadzić. to potańczę. To o czym byśmy, co, pogadajmy sobie o czymś. O, ja tutaj czat dam duży na ekran. O, i możemy o czymś sobie pogadać na przykład. Jakie macie pytania w ogóle na przykład? Jak się żyje? Patty, ja słyszałem, że ty ostatnio starasz się o partnerstwo na Twitchu. No, I czy ty masz jakiś apel do widzów na przykład potencjalnych twoich przyszłych nowych? przychodźcie. No, Twitch TV, Mordora Podłoga i tam zapraszamy was No, to mi gorąco. się bardzo przyda. Jak żyć? No, jak, I zostać. jak najlepiej żyć. No, wydaje mi się, że tego. Idę dać followa. Idźcie Twitch TV Mordora Podłoga. Dajcie z kim partnerstwo? No, z tym. Twitchem. Duda. Wyroby mięsne Duda. To robią tam. Kiełbaski sprzedają takie. Patty będzie robiła w branży masarskiej generalnie. Czy wy, Niklausie z Mordą, jesteście w DKMS? Nie, ale po tym co tutaj znaczy ja już współpracowałem z fundacją DKMS poprzez Nvidię i my już na DKMS robiliśmy streamy i zbiórki w zeszłym roku. A w tym roku akurat stream charytatywny na Nvidii był do innej fundacji, nie mogę sobie teraz nazwy przypomnieć dokładnie, ale z DKMS-em już też było współpracowane. Dajcie suba. Jak się wybić, żeby mieć dużo money? Ja nie wiem, ja nie mam pieniędzy dużo. Ja mam nawet, można powiedzieć, mało. W sumie to można prawie powiedzieć, że no prawie nic. Także, Pato streamy. no, jeszcze 2 minuty musimy gadać. No, fajny Pixelbox, bardzo fajny. Ja powiem wam, że zrobię kiedyś. A Ja kiedyś zrobię, ja zrobię pomysł zgapię od Dawidka i zrobię kiedyś takiego streama i będę na przykład co godzinę rozdawał jedną rzecz jakąś z Pixelboxów. Bo już tego sumie- mam pełno. Już mi się to prawie w sumie nie mieści. No. Ale nie, fajny, No, fajny, roślinowego. fajny notesik, fajna koszulka, plecak spoko. No, plecak po odpakowaniu. bez tego. No. Bardzo super. Taki hipsterski to tak teraz młodzież nosi. Młodzież do 40 roku życia. Czekajcie, ja chcę wam pokazać, jak to jest A może tam są środkowo. pieniądze jakieś schowane? Właśnie dlatego patrzę. I I tu nie ma żadnej osobnej kieszonki, tylko po prostu. Superman, który to jest tylko taka jedna duża. No. A tu jest mała jakaś jedna? Jest No taka jest mała. z przodu. No fajny plecaczek, fajny. Super. I tu Fajny. Detective Comics, tu jest Batman, tu jest Superman. Fajne. Bardzo pomysłowe. Masny rюкзак rozstojmili. Cóż jeszcze mogę wam powiedzieć? Super, bardzo. Mam nadzieję, że u was już świąteczna atmosfera. Czy ktoś ma już choinkę ubraną? Ja mam taką, ja mam taką choinkę. I co? I żadnych lampek, żadnych bombek. Pod takim Chrisbaumem dzieciątko też zostawi prezent na pewno. No i ja trzeba kurde cudować. I tu 2 bateryjki. Święta i po świętach. No. No masno fest. Masno fest. No piękna. No i co? No i co? Pochować cię. Tak, pochowajmy. No i kończąc, prawda, bardzo fajny Pixelbox.
Dziękuję bardzo Pixelboxowi, że wysyła mi Pixelboxy. Mi Dzięki, też możecie. dzięki nim mam w czym nosić skromne, bo skromne pieniądze, ale jakieś tam drobniaki, portfele. Mam się w co ubierać, koszulki. Ma co mi stać tam na mojej półeczce, o, za mną tam na przykład. Na co I mi mam się- co nosić, plecaki i w ogóle wyposażają mnie wszystkie potrzebne mi do życia rzeczy. Także bardzo dziękuję Pixelboxie. Dzięki Pixelbox. No i co? Zapraszam was na streamy na Twitch TV Niklaus, codzienne prawie. Chyba że Niklaus zaleje pałę. A propos zdrowie. To wtedy akurat może nie być. Na Instagrama was zapraszam, gdzie są super zdjęcia, sexy foteczki i tak dalej. Zapraszam was do Pati na streamy na Twitch TV Mordora, do Pati na Instagrama Mordora a przez 2a. No i tyle. I zostawcie suba i dajcie łapkę w górę, albo dajcie łapkę w dół. Ja już tak jak Jareczek mam taki ten. No. Pani Ruda ma filmy tylko dla subskrybentów. Co? To jak ma, to je się przez przypadek włączyło. Nie coś zostawiałam. No i co? I na Facebooka zapraszamy i prawda i wszystko tego elegancko. Także dziękujemy za uwagę i widzimy się już niedługo. I machamy Pati jak w familiadzie. Pam, pam, pam. I czat serduszka. Serduszka na czacie. Serduszka. Pam, pam, pam. Param, pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Param, pam, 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 pam. Pa, pam, pam, pam. Pam, pa, pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam. Łup!